Itanya ria Musalia Mudavadi ria gukenda gutonya thingira-ini wa iregi thutha wa President Uhuru Kenyatta rikoretwo ta mai mairutu-ini no muthenya wa umuthi ari mwena wa Kirinyaga igongona-ini riria rigwikinyitio ni mutongoria wa kiama kia NAK Kenya Mathakarwa na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri Ndagitari Karanja Kibisho. Mudavadi ni atemanitie itanya riake. And I'll not hide, although I've come here to raise funds through the bishop, but I must also say, you know, when a visitor comes, akikaa kwako, anakuja, mnaongea na asemi kile anataka ama nia yake. So mimi nimekuja hapa kwa sababu wakati Uhuru atamaliza mambo yake, mimi nimekuja kuomba hiyo axe. Kwirikanaga ati atongoria mari uge munene thirikari-ini ya Mwai Kibaki mendaga Mudavadi atigirwo muthigi wa utongoria, no gitama giki giacokire gutharario ni murugamo wa Uhuru Kenyatta na William Ruto wa guthondeka tigiti wa hamwe wa gwetha giturwa gia president, no hari andu mareciria ati guoko kuria gwatindikaga Mudavadi mwaka wa 2013 kwaya gukorwo ni gucokete. Angikorwo meririria ma mutongoria wa kiama kia ANC gukorwo kihitahitano-ini kia upresident kia mwaka wa 2022 ni megukinyanira, riri rigukorwo riri rita riake ria keri kugeria kuiyukia giturwa giki. Rita ria mbere ari mwaka wa 2013 riria mutongoria wa bururi hindi o Mwai wa Kibaki arikirie itena riake ria keri. Hindi iyo njata ya Mudavadi onekete shagararite no akioya namba 3 kihitahitano-ini kiu aumite thutha mutongoria wa ODM Raila Odinga na President Uhuru Kenyatta akiyukia uhotani. Swala langu la kwanza kwenu ni hivi. Riri Musalia uria wiyitite mutongoria wa mung'ethaniro kuma riria Raila Odinga achenjanirie ngeithi cia thayo na President Uhuru Kenyatta augite ati mitaratara niyambitie kugathikwo kiama-ini giake ya gutigirira niyukia utongoria thutha wa Uhuru Kenyatta. I feel comfortable when I come to Kirinyaga, and let us build a partnership. Thabari ya Mudavadi ya thingira wa iregi igitacokia makinya ma mbere mwena wa Kirinyaga gibarua gigukorwo gucaria mundu wa gukarugama nake. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.